Vamos a escuchar el cuento Ronquidos de Michael Rosen. Todo estaba en silencio en la granja. Perro estaba dormido. Gato estaba dormido. Vaca estaba dormida. Oveja estaba dormida. Cerdita estaba dormida. Y todos los cerditos también. Todo estaba en silencio hasta que... Gato se despertó. Vaca se despertó. Oveja se despertó. Cerdita se despertó y todos los cerditos también. Era tan ruidoso que nadie podía dormir. Ni gato, ni vaca, ni oveja, ni cerdita, ni todos los cerditos. ¿Qué hacemos para que Perro deje de roncar?, dijo Gato. Ya sé, dijo la vaca, y Vaca se acercó a Perro y... ¡Achos! Estornudó en la oreja de Perro, pero... Ya sé, dijo Oveja, y Oveja se acercó a Perro y... ¡Bú! Gritó en la oreja de Perro, pero... Ya sé, dijo Gato, ¿por qué no le cantamos? Entonces Gato hizo... ¡Miau! Y... Vaca hizo... Oveja hizo ve. Y Cerdito hizo ay. Y todos los cerditos hicieron ay, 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 ay. Luego, al salir el sol, el gallo se despertó y cantó ¡Cocorocó! Y Perro se despertó sobresaltado. Se fue corriendo por el camino después de un sueño tranquilo y reparador. Pero Gato y Vaca y Oveja y Cerdita y los cerditos estaban tan cansados que se quedaron dormidos.